tua loa. Ai le angai pala ai I le moa. Tamali I etu whanua ai loa iona fua. Whaapena satani. Ilona fia poto I le lalolangi. Ai au o mai lei unga wasusunu I le afi. Talalata olia papai. Olia mamai. Henry Tui. Malo le soifua, malo le langi mama se fa umak pela kapesea. Olia papa, olia mamai. The Tip Top Man. Just be strong. Don't be afraid today. Kei noa peia ese lea foi. Ia le mea le ole comments lea mai le uso ia Tip Top Man. Le lopo lai fasa moa mai. Ai pe vai aku peia ese nganga le oso mai iso. Fai le fau mea ke o maua koi mases. Elijah malo lava vale lei malo so fua manuia. Ese pese fe angale manga ia ko fingalo e o kango e usu aku kako fakat kali e nisio tato vaenga. Yopo ki tiona malo so fua manuia. O lea ua te ele tūlai tolu epe whaia mato wangalonga amaile waki. Wangalonga amaile waki ai o le eva tu ilalo le matango fio o le savili. You know, o le makua vevela le kau et o afua, yeah. To afua o te whamalulu watu pea whapea ele vai to luas fulu fa ngawa mai mo mai anga ko kasi ale live ia la fu le like so le ola en me ko ki ai u ai ko like ia le fa ko a lua like sa o mana tu le ya ko ko me au le ya poor day sing me loto fusi tui sai moa. To low love. Fia a pulu, ma lor say for manuia. Vai. Ngai ko lima like our fast full value au magamakfas. Esa ko mea au le leia. Ko ke ai uali ko ke laika. Lots fus ma lor lava say for manuia. Ua tase fia ya o tau. Fia fo yo to ma futa mai ai. O matou, o lea ua fiafia le sa. O lea ua fiafi o lea sa, ua te ale tu la e lua I le fiafi o lea sa. Fia va ai kalo, happy sepet brother, whawhetai te le lava. Wakase fia ya oko. O lea soa fone ia wamotinoa, o oi Amerikando ia. Ua o lea sto nai, oi asang, ia o lea sto nai, the Tip Top Man. Bye. Monica, happy sharing beautiful life whawhetai te re lava. Mai America Samoa. Whawhetai. Vai, o lau whamanatu lea whamolmole. Vai o tau uma ia whamolmole. Subscribe before ile channel ya stato uso ya The Tip Top Man. Brian Kempro. Ma lor so ifu manuia. Fale upolu John. Hong. Whawhetai. Peter Smith, man, ua mai kamasa, ua mai kamasa. Aso sa, ono luas fuluono PM, Victoria, Australia. Yes. Sa, ole lele uso ya Tip Top Man. Oi foi subscribe, foi stato uso, lango le uso ya Tip Top Man.
mamanatua o aso lulu uma o vaiaso taitasi na fai mai ai lana whaasoa le live. O au ia, e o ole laso rolo, lo fai vai lau kasi maruru. Langai ngai ai a fo io, ngai ai o le whaasoa le uso ia Tip Top Man. Ngai ai whaasoa le uso ia Tip Top Man. You know, televoina e fina ngalo ta ua fo i le tau te e atu i le ti Apollo. Ke e aku i le ki Apollo lea e so mai whaalakalaka mai. E tau mawhai fo i lea e whaaleanga lo tātou wola talitonu. E se al talitonu whaaleanga ngalo ka leo o le talitonu whaale tino. O le ale wingo lau tala. O le tātou talitonunga lava ia i le tātou whainga malo. Ua mawa. O le ti Apollo lea ua sau tau mawhai, you know, e whaaleanga le tātou talitonunga. Ia, o le mea ngā rok whea kua mangai i o le fina ngalo si o uso. Ai, o lea ua toa lima suma le fitu, lea ua mafuta mai i le tātou whaasoa, ai ngā re koa se furu kāsia le au like, ia kua i pia kou like, kua i pia, ai ua umako like ngā whain kou, koru au le sa sa o mana tu leis e makua I mali or ka kalo o natu manga stairi you know if I'm pena ta to ka ko ke va eva ta to fasoa ai o ele iso manatu e fai stato live le aso nei wa uma fatoa uma lava na ta pena la u la fasoa la uma nga record ma la fasoa e fua mo le aso atai au petai. E iai nei mata upu pito sili onga ua over ai mai tawina tua nei lungo penga tu whailangi. J.S. Badly, may Jesus curse your entire family. Amen. Oh my gosh! J.S. Bendy, may Jesus curse my family. Ya. Whawhetai lava mo le whaamalaia. Whawhetai lava mo le whaamalaia. J.S. Bendy, I'm not sure what you're talking about. Polemea o ngai ke curse mai au po curse is this. So kango e kosiaki. Sa'oa, J.S. Bendy, may Jesus curse your entire family. Amen. Good morning. Weekend is here. Otara Kilani, Malor Soifua, devil himself never sleep. Don't worry about that. Curse means good, right? A person said me, I don't know what it means. Oh, yeah. I don't have time to explain to you about, that word. There's so much and so many of explanation and description of so many different words it is. But, the only thing we need to do is just live our life to the fullest and enjoy. Enjoy. Don't worry about anything. Whatever you say to me, I'm okay with it. Don't worry. Don't worry. Pauli mea, tato wola, tato fia. Tato toi fo ima tato mta opu. E onga, le mea lea, ua okay. Ua okay ia I le onga o le whalavelen tupu mai I tono si o tato o tunu. I le tūlanga lea o le tālonga la kapi. Titolo wa talo fai ma lor so fua manuie te o le uso po e tama alo fatele atu. Ele ngata ina matautia. Ai e makanga. Ele ngata ina matautia ai ua matua I makanga Samoa ile lalolangi atoa ai maise lava o le tālonga lakapi liki le safai. Au ku fiar kako kungu kongo lalolangi I lakapi liki. Na maita wina maritatoa le faalinga o finangalo ia tulo laval pa ia o ainga. Tulo laval pa ia o ainga. E tu sai mal faavlave sa tu la I mal talonga le va malisi ma apia. Apia. Silly Alessandra, hello.
whawhetai te le lava le mafuta mai. Lea na maliu wai se tasi foi o alo se o tātou atunuu ua ilonga foi lana tautua i lea foi tāleni e le ngata o se tamata alo ai Francis to Alepai ma lo lava le soifua ma lo lava le folau manuia e le ngata i lana tautua o se tamata alo au lea foi ua tātou mai tau inatu o ka se te leo lana tautua i le tūlanga wha la foli referee o ka e se matautia o nei tu ai ngā mea o le momoe ma manu e le fati ai sau mala e atiai. Ma i mau le soifua a le nei tamalii, le nei alo ia o se uso, o se tuangane, o se atalii, o se tamā. Ia i tātou umalava. Kene i loa po fea se taimi la tamai na mai mau ai se soifua a se alo se atunu e maafua mai mea nei o taalonga la kapi. E maafua mai i taalonga la kapi. Lea ua iai ia tustu singa isi tangata sa maua lulunga fo i tūlanga sa lato ta alo infai mai. O kua pakakua ia o le launching o le Samoa Rugby Union. O lau kala lau fai aku. Lawrence Peterson, ma lo lava Puzis Kellen, whakalofa lahi atu mus, whakalofa lahi atu. E le manuia i le whaafonga ma se sila se tātou tunu. Ai ole āwhanga sa o ala so o wia lava manatu vai. E tu sai ma wha matalanga. Ia, na matala noa ma siuso po se atali i foi. I mea lava ia sa ona talitonuina. So ele ma whai lava la o ngā wakua sa ukala. Wha ole po sa ukala foi lea kau ma whai e wha alafi e se kangaka. Leanga o lea ua maea. Maea ona lai mai ia le nephew o siuso ia fale mavaenga save a tama tulo lava. O lea e fōlinga mai, o lo o a fia ai se suafa o se tangata sa ia tautua mole atunuu i le tele o tausanga. O ke ofo. O lau karasa oa. O ke makua yo wofwa i le mawhai e ngika aka ngā whai koe ngā whākai ka inga leanga i alo mawha ngau o le kungu. Whaapea e re i lopo o inga maliu warikama. Ai orka ngaka ngā mafua inga kupu le vevesi. O tila mea loi. How long have you been there? Oi karo whai. It's been 18 years here in Malaysia. Yes, full valuta usanga o ngalue nei Malaysia. O se whaataita inga leanga, o leo toi mana tua i, o le whaalu ai lea ngā whai ngi misa ke le lava a pia mamalis. I le laka piriki, ka longa leo laka piriki. O ke manga kua le fusu anga kele lava ngā whai uka i loko pā. O ronga uka aloai, o ke ka aloai. Sa makua i... Ai mafua mai whai a onga. Moia, te wanga paula whaftai te le lava. E mafua mai whai a onga o ke mankua kau sanganga. Ngā mafua mai whai a onga le vevesi kele ua lei longa se mea susuru soro iai. E toe whamanatu mai e te au se uso ia Alapasa Court. Makua i veke a koa lau nguku whapengei ai fusua. O ke mankua mala kou ia sa whaiera miole ngā
tulo lava le o kere o whape o whaiaku o le nuu o apia. No. O lea o te tala no atu i le kalapu apia. E makau kia. O le mea whaftai ai ele i ai se soifua na mā umau. Lea la ua whaalua ina i nei. I le astona i le kālonga lea. Kālonga liki lea. Apia mamalisi ai maliwa i loa male tangata. Ai maua mai kala. Nga mafua mai kangaka saka kau nga whai ma whaakai ka inga. Tila mea loi. Moia. O kere kai kaingo pole le ingoa. Kere po pole le ingoa po ai. Ai sea maka ngā meiu ke whai alo kei loa ngā kere o leo. O le maua maili poki whai mai a. O le aifi wa sue. O le aifi wa sue. Ai se ai le matanga luenga leo leo. E le mawhai ai ona o tau whesiri ngia tila mea loi. Ia o ke longa kap kengi whanga. O le au. Ai se ai whainga tai i le matanga luenga malo malo. O ngā o kou whesiri ngia kila mea loi ngā mafua ai le whaalawe lawe leo mai maue leola. Leo mai maue leola. Anga o se akali re komisinga, po se akali o se sakingi lewa mai mau leola. O le asko ngā luenga e whai. Mai mau le soifua e au noa mase mafua anga. Ai mafua mai ke ai, mafua mai i le kangaka sa kai, sa ka alo i le mangu sa moa, fia kausanga. Fia kausanga. E le leise ko whafonga le meanga, kangaka ngei o kila mea loi. Nga mafua umai le vevesi lea. O kausi e silala iai. E kasi ale mafua anga lela uka ua kua ya o kausa moa. A o whafofonga maila ua fionga al komisinga al kaimile ngei. Whaila unga luenga marfa maongi. Mai le koe alo fwesa ukala. Ia o kausi e sila lofa ile a inga o lea alo lea tunu ua mai maule soifua. Kausi sila alofa, mai mau soifua. E mafua mai ke ai, o kila mea loi nga whakupua le mali i le mafu, le afo. Le whaavlavi. Nga whakupua le vevesi, au kera whai aku a mea o kila mea loi nga mali uerka mai kiki nau. Ai o ia ko akasi, nga whakupua le vevesi, lea ua mafua ai, le mai mau or soifua le akari. O le fesiri, o le almea wale nga whainka, asko ngai, asa, la me o whainka ai, ngā waku kila mea loi, e ngofo e kou ma whawasingo, e kaunga ku. A waku umale ka lapu, o kena whai aku i pa ia malu o le alarafanga. A waku umala kou sa ka alo i kokongu. Sue. Nā me whainka ai, o le kali, leanga o kila mea loi, lea, o ia o lesi malu o le malo. Wa kou wa aisa moa, isi ia o whaakaika inga leanga le kukupu mai. Malu le malo. Nanga ko wa aia kua alo mai le wa. Ole leo, ai whaakupu vevesi. Ka alo ile au kele le kumu kau kua sa moa. Alan melo wa yai, ma i mau le soifua. Makanga luenga leo, e kakau o ngā whai le ami o kongu. Avaku kila mea loi kongu e whakarangoa, avaku umale wali ia. Ea, ole a velo fo i lalo kāpeka. E whai aku sa o ala ukala. Ole a velo fo i lalo kāpeka ia mea. Kalo whai. Kalo whai. Ma i mauso i fua alo mo whanau. Ai peye fo ringa mai e whakaelonga i vai. I le koupa ia mar kouma maru. Ai se ai whainka inga kou o mai e avaku. Onga, o le leo, lea ngā amaka lea. Le ves. O le leo lea ngā amaka le ves. Pe ango whaiak, kere kai kaingo pole po ai kira mea loi pesa kālo mang Samoa. Ai a e whaiang i whaakai ka inga leanga.
E ke le kausia le fide mua mai mau ai soifua alon whangau o le kungu. A kupu ilo uso, a kupu ilo kari, a kupu ilo whangau. E ke alua e la filafi wapenga. Ke no lau karasao. A ufe ku uar ka ngakae umei fia ere whapea. E mo ia lau kala. E mo ia lau kala. O ka ngakala ia, ngā oe, e a foi. Kau aver ka ngā vai o rea kungu. O mai whaifa kai ka inga leanga. I whangau. Lalo vaya, lalo vau ase o tātua tunuu. Lea e kau o mai lunga. E le kau make le ko afe o whanau a onga. Mo ia. E le tau mate le to afe o whanau a onga. I le taimi le nei. O le ale la kou kala le whai. Ka fia pei au kira mea loi. Ka fia pei au kira mea loi. Saka alol mang Samoa, saka kengin mang Samoa. Ole upu moni, ele pepelo la ukala. Afe ma afe, mai savai, fa e o mai upolu. E yaika mai ki maku wa e fia pei o ke fia mawal mele kira mea loi. Ale al mele fai e kira mea loi. Ole alanga mele fai. Fa kaika inga ia, lea eva aima iai fa ngau, mo i ala ukala whaku o au. O au mo i ala ukala, o au e ingu. E fia kere mea leo le or ka whao, ingu fale ka whao. Ai leo aus ka haka wha misa. Mo ia. E leo au se ka ngaka a o ka alo. Sam Johnny, maloso i fua, welcome, Emily Branch, mo ia. Kanung o ka alo i ko Kongo Samoa. O ke le i whakupua lea mea o sea misa. E fe tau ia isi, pauan mea o le vavau. Mo ia. Ai sea. Kanu lava i ngā, e o whai kaimingo ka alo kai ko whiko ka ko au. Ua oar waku ngei mako kalapu, e maris. Ua iaire mawhauwhaunga le kia au whapea. E ka kau o ngā whai au mawhakai ka inga. Mo ia. Kau o ngā whai. O le mea foi lea sa whai Charles Sterling, ma lorsa i fua. O le mea foi lea sa whai ele uso ya vala, wale Mike, David Lemmy. Ao mai nei e ka alo le mang Samoa ai fo i aku il makalapu. Kokar kongu iai, ele o aku mangi winga o mako le mang Samoa. No. E o aku e koe o aku as part of Malisi. Ma e iai e o mai kaiming e le ngalo e kia au kau kua ngi ka mai kiki o Arapasa si o uso. Ia e ui au ke ilo fo i Arapasa lai o le sivanga ai o lo uso nga e esele pui mai i alo mawhanau o kalapu. Ele o se whaakai ka inga le leinga sa ka kau ngā whai ngi ka ngaka oi. Kina mea noi, ka pikengi kai ko whiko al mang Samoa, whakupur le vesi, o ki ai le uso. E maka ngā. A o le maua mai kala whai mai, o le saumul maua leo whai mai, e le alei maua. Ai sea, le anga o kira mea loi o ngai leo. E le ialo kangoi wha leo kupea. O le ngai leo kira mea loi. Ane ngako wa ai uma kuanga alo mai le wa leo. E leo le mea ngai whawhain kai. Ka alofa si ainga. Ai o ke kalo i nga auangi i wawe kupu i kou ainga. O e ika ke le mea lea o le ngā o mea pio. Kau ko le kuasis o e ika ke le mea lea o le afo. O ke ofo kou le fefe lea kua. O kou whangau, o kou ainga. Ai o kou karikongu i le kau ai. E whaafia se lau afe le kau e kua ile mamafa se mea kupe au. Kou la ngongana ia. O se tamali i sa tautua.
Ia o stama o whamawhenga. Whamawhenga ia sa vea tama. Talo whai. Talo whai. O te paule mea tātou te talo i le suasuanga. E reka kauonga sualua le alo o le afo. O ka peka ko inga me whapea. E le whapea la vai a kuloa. O le leo la le saka alo mangsa mo. E le whapea vai a kuloa ke i alo ua mai whamela asula ka peka ngau mai lea whavalea le a inga. No, kalo whai. A whapea e yaingi ma whauwhaunga whapea ngai a o kou. O lea lau whai aku ia o kou uma ia o kou ma whauwhau e whai ngi su e su enga pio pio. Ia kau i aku ia o kou. Le ka ngaka lea ngā maliu ai si uso. E ke wa ai i le mea o le a kupu ia oe ai pupula ia i o maka. A e alofa ia oe alu lea. Alu mkanga luenga o leo leo. Alu e whai oe ngā maliu kama o lau. O sala lau lalolangi a koa. Sala lau i le lalolangi a koa. Kalo whai. Ngā saus kama sole. O ke ofo sole. O ke ofo ia o kou. Ngā whai ale mea le ngei. O ke ofo le kou le fefefe. Pe ma whai ongo o kou mo moe i le pō. E whai kou mo le pō. A ngai ko kisina fia le lei ua umar soi fua or kangaka. Mo ia, en whainga ko mo le pō ngai ko ke loa ua umar soi fua or kangaka. Au oe lea ngā whai ale mea. E lea ia se ngā le mea lea. Ma le mea lea ia ku au. Kangi mai le koko, oe lea ngā whai ale mea. Aua e ki kofo i le koko or kangaka. Aua e kofo. Leanga o le koko ele o se koko or kangaka, o le koko le akua. E sila le akua il kangaka ngā wha king o le mea lea. Sila le akua il kangaka ngā wha kupua le vevesi lea. O le mea ngā luk whai. E le wha pe o whai ako sea. O leo ke whau kua aku. O lea o ke whau kua aku. Puna o tala no whai, whaftai lava mālor so i fua manuia, o leo te whautu atu. Ai a whapea lea ia, o lau kala, ngā kalo whaia. A whapea o oele ngā whaia le mea lea, e sau whangau, lea fo ila koe whai aku lau kala lea. O ke kakalo ia auangi i kupu i lau whangau, a ia kupu ia oi. O e foi lea ngā whakupua le vevesi ngā lainga maliu le ola lea. A whapea ke fia loko ma. A mai engi au wala pio i kua mai o ngei whainga whapea. O ke kakalo i ngā ia auange i kupu i lau whangau. A ia kupu ia o e pa wale mea i le ulu al kangaka. Pa le mea ia i le ulu al kangaka e auange ia. Kifa soloisis. Ta lofa i le isi uso. Ta lofa isi uso faali mai ia le whanonoanga o si ainga i runga o penga whailangi. Ia sa o makamaka kufo i le live si uso. Ia po ta ua po isi atali iwa o te langona. O te matua mamawa e on sa ima ia. Woki le. Sa i mea whamori. Wakau whaale kongu mai lava lau stena. Sa i mea lava, tunau lava. Ia seki. O se atali i fo i whanonoanga i siona anko. Ia. Pauli mea ia. Mori alofa anga i leo tau a inga pele. Ia ona o tu ua whaafose ia i o maftanga e le ai ia masesi
a foi e le alofa i so na uso le kangaka le ngaoki ai o ke lo e uso e yo ko fafingi o koko i vi maang le kangaka nga fa kupua le vesi le sorry love oh wole anga la vale on sa i mai na vole on sa i mai na se kau se ke ku le stand anga e lua stand o le tūlanga na o le mena pe wa yai le tūlanga o le alofa foi lea you know o kosi sila mai la le matango fia mal au leo mea mata se mato atunu tūlanga o le alofa wa ke longa le aka lea e a foi fakupua e yonga uso e yonga ko finge e yonga langa whangau ai afa apea ko ke manga o e faitu langa o le aki ke e la mio kong ke lora karsa o wala ka mai foi ko kai yo ke fai aku o ka karsa o la ka mai ko kai e kau ia koko o le maka o le maka i le maka talo fai ina ia inga e maisi o nai matua na tu ina atu whanau e o e sa ili manuia. You know, o e sa ili manuia. Tau tua o le tāleni. A le almelo tali mai ai. Talu ai lava o tau ia. Se o kere ilo pera ko inga kala e whaungkala i o kousori. Kere ilo. Makanga luenga o leo. Kau faisfufuanga i le. Kau faisfufuanga. O leo o maukingoa. Lea foi ua nginga i runga. Ia oai a koe alo mei me ngamea. Koe alo mai sesi ngamea. Kau nga faisfufuanga whapea e a waku, kau nga mō li aku le ri o kila mea loi. Waku e, you know, o le mta upu muli leo te fie whaaso atua. Tu lou lava o tau whale tonu ma tatou le stand or kako camera. Ona sa i mai lam. O le mta upu muli leo te toe fie whaaso atua. Sa i mai lam. Ia lo sek. Tu lou lava pa ia mal se koe kau pingiak. O kosi sila ia i mo le vevela. E vevela veanga lua vela siale mea. Kau le mawhailonga pi i le pea kaunga maingia o mea whainga luenga veanga le wha professional veanga. Ia. E sa awa. Ia ore na utau si sila mai e sa awa wa whai asi vela. Mo le mwhai ona. E ai ia i tu a inga fesili wha valvalea ia ua nginga i lunga o penga kwhailang. Ua fesili ngia ai ele au le aingi i lumanga ai. Tu lou lava sa moa. Mai a singa. Ia. Ua fesili ngia ai ele au le aingi lumanga ai. Tomana tua fo i le woman and your eternity and what's fast title lava natano. O tau mana tua fo i le launching o le tato i un laka pi fo le oye. Le o alu nei le Samoa Rugby Football Union. Lea sa tau sida silam tau mai tau ina tuai le te le o le commitment ma le lango anai whaafea ngainga po au na tutofia le atua. A lea fo i ua oso mai lesi vaenga i kua. Mawhai mai lako kuskusinga. Kaka fo i e le ngiru mangai. Kaka i e le ngiru mangai fai mai. Oi, e kere lako kala i le au porkiki le involve kongui i. Angai fo i involve ai ma
Lawrence Peterson, mga omi, ya si producer. Awat pole, pingi maya ila studio. Wapeya ole studio ka ngaka dia. Missy Fossa, malola versoifua. Sao pili malor soifua uso. Fafetai teren mafuta mai vai. Lua se lau limas futasi ngai mai moa mai. Ai le ima se sio like sori. Yo ke o fori sori. O pe ali se like kau ai ka la fu pe kau fa kau ali. Ngare o omi afu li ma le mea se kilo va sora ko ya. Ele ya sau fe au pule o ko mea au le. Ah. Leala ua oso mai foi le au faleanga mea. Ma, don't let everything out. Come on, we are all having fun sharing. Whawhetai te lava want. Leo oso mai le au whalanga mea ma le au narka ungal mea. Ia, ke o sea ko se kala. Whai mai. O le ala mea la inga inva fua. Ia se sunga tu low lava to sunga I whawhenga inga. Ile iun lakapi. Kei loa lau kala saoa. Whai aku soli. E saoa. Ole makua I faa vale vale au ngika ngakai ila lafi solo mai kua sore. Smo ya. Ao tau sila nei kalapule nei te patasi. Oh. E pati ma o whawhetai le tau tua ala na sunga le whawhenga inga. Lale winga lau tala. Ole discipline. O leo langa a wina whaaleanganga. Le mangui ai te patas. E mangui ai te patas. Le fo ia lango ma losila na sunga le whawhenga inga le whakasai iwa. Ile atia e ina. O alo whanau o le tumalo. O le yun naka pi whasaleanga. Whasaleanga. E o le whaaleanganga lea ngā lulu e. Seles. Wako va lea kele sole. The light shine. Awa ko ke pole ile light shine. Awa ko ke pole nga ile light shine. Awa ke pole nga mea. Sio au kala ula ngai fo la ko ngofo fo ia ma fa Fale upolu a jang whaftai te lava. Ole makuai, ese le tā ua ole involvement a sunga I whawhenga inga. Ile atina ina ole au ole tato watunu. Aisea, ole whaaleanganga. Ole tūlanga fo ilea I a puipuia mai na I tato walong whanau mai tu a inga kai meo ai au whafo au ole whaia me valea whapea. You know? Ai whea sofi mai kanga, ba ais. E makua I mamawa I singi masainga ma Kenya ma Uganda ma Nigeria le mea ngai oso mai Coffee City. Ma le mea le kupu I Kongo le a. La kapi Samoa ma le polo kiki. Wako si la iai. Se so ia kok whape ngā sori. So ia kok ke whape ngā sori. O ia makua ia whawhekai ma o te talo lava uia. Ia to a tele, ia au whainga luenga to tofia le atua, ia involve I le tātou lakapi. O te talo a uia ranga ese tā ua ole parts a lau whaife au. I le atina ina o le o langa lakapi al kamaikiki. Mo ia. Alo ese mai I mea ia. Sau whaile whaaleanganga. You know, ia tupu maola leo langa whaatuatua. I repe o mako. O mako ia, ngā oso al mere whasa ia. Ole involvement na ia au whainga luenga tofi le tua, la inga salevi. Ole upu modi ia. E iaile o tatanunga. Ole matua I te le au ngā I le au o le tātou tunu. So se aua, e le whapea la whai atu foi, o le lakapi, e le whapea, no. So se au lava. E ia le whai au tu low lava. E le whawhea ngai ngā sa makua le I alanga voli aso ia.
Ole ia ile au voli al tato tunu. You know, get involved. Get involved into it because e lo tato nuna, lo tato nunga. E au ngā kele ile a. You know, the more ole involvement al au whainga lunga tofi ale atua i vaenga ia tau alonga so tato tunu. A tonu o sea o ngā pito sili lava lea ona tāua. You know, e tapu e iola mawhanau ana i tātou walo mawhanau le tunu. Mai tūlanga la ia o le langa le wa ia kaimingei. Le langa le wa ia kaimingei. O le a, whanga mai e lesi o, ka pu e fo risi lau aisa. O au, o le makua i o ili kakan mera le aisa. Mo ia, le se ko lia whawhetai tele. Mo ia. So, ole ele ngata ile tāua, ole involvement asusunga i whawhenga inga li tatou au laka pi. Maleati na au laka pi, i so o se nuu, so o se alalawhanga, so o se tumalo. O inai nuu ia malalawhanga mai tumalo ia, e a maka mai ailea, le manuia, ole au ole tunu. Le saua te patasi, le saua ai sea, o loo matua i, you know, ka pue e lana sunga i le whawhenga inga. Leola, ele ngata i leola whatuatua, o leola tautua i a inga, o leola foi lea le whawhea loa i maisi tangata, ia male tāleni, kouti sinana iai, o mai ale au fiki, fia asa mai. Uko kwa di kongu na ukala. O mai ale au fiki, fia asa mai fikele malis. A o kingo ka ngaka, o lanka ngaka. Ole mana ole atua. You know, ole mana ole atua leanga makua i pā e te patasi afu. E whai aku po o ai e ke sau malo kingo pei o se sau ai a e alu waku ma le nganga ole atua peo ka vikam koriaka. O au fo ia mo i lau kalango makamaka le whaino. Ngā makua i o uofo le whainga te patasi. Sau ai pool game, sau quarterfinal, sau semifinal, sau ole aure afiki. Ape a sole. Ele kai kaia. Ai au kousira sila le sau te patasi na sau ai. You know? Ele i whaingo fie. Ale arkai minga o le whaino. O le mana ma le nganga o le atua. Ai sea, le anga foi o le kapu e mai i oise o lato ala whanga mai le whaia onga, le sunga le whawhea ngainga. Lea, le tāua o le ola whaatua-tua, te lelo whaatua-tua. A te lelo whaatua-tua e mawhai onga mafuli umai lalo maunga uma. O le akanganga ko ai e. O le akanganga vai e. The first team of the 7th division was played by Efakasa Pastor Soti. And yes, true. O le akanga al whakua kuolo ka kova ai. Lea foi ua tamwhai mai le sunga al whawhea ngainga le whakasa iwa. Lea foi ua sau. O te tatalo whapea whewhe e. Ai ko a kele au whaingaluenga te tofi ale atua la tau te tutu whaatasi. E atia e mai alo mawhanau o le tunu. Leanga e eilau tatanunga o le tāleni o le afoi. O le tāleni so stālonga o le mea lofa. Ai ta tau lava o na iai se tangata e whaatonu folau. Whaatonu folau. O ai se, ia, a misi mai ta māmatina ai o le au whainga luenga to tofi e le tua. La tautea. Ia, wha au penga ina. Ele ngaka il wha au penga i le tu wha lea nganga. Ia te lelo whatua tua. Aua i ke whewhi. Aua e ke whewhe rova ai kako riaka le kumai runga. A o lea lau o mai au kau whaleanga. Ua wa ai aku foi, ua, you know, olo involve mai ia sunga i whawhenga inga i le iuni laka pifou. Lea foi ua mai, ele o se mea fou, hei. Kāru anku mai le ia ke pakasi. Wa leva le laka pisa moa, ua leva o na tautua na sunga i whawhenga inga i le au atapatasi. Nāna menga le whain koukala. Nāna menga o leo mai e whai mai kuskusinga whapea. Ala mea la inga involve fua ia whai whe au i le iunga kapi.
A leo ko va ai mai loa o lea ua launch le au la kapi le yungi la kapi fo le tunu ko va ai ku sunga fa fe ngai nga inva vai ko mai loa fai mai kala o ka fe fe se ko lo ko le anga ko fau kuanga le anga fa o kai ke le loa. You know, Faituna, the father is a fool. My brothers and sisters and all the fathers who do foolish things. I'm afraid that my wife will be angry and I will be angry in front of my parents. Now, I'm not sure what this is all about. And then apologize if this referring straight to my sharing. Yeah, please get back to me. Olmenga. Le vana tau tua le toa tele oa. Au whainga luenga tofe le tua. I so o se imla ka pi kalapu. Nei ma se singa whai se kala. A le ua wa ai a kuloa i le launching le ua sa. Woi, a wa ai kero lau ko whea. Ore ki Apollo. E le malolo. A le ua oso mai whai mai pola me ua. Ele ase se sengola au por kikie involve kongo laga pi ia ma fai fe au fa ngale le Mandarin fa ngale le Mandarin ol menga wa kiri ai lea vai wa fa pong sa inga ko ma fau onga ole ilo le me e sanga solo ai ko me e fa le ngai lea me le ia tau ma fai atu ese tato fai nga malo ia le yung lakapia uma upu le koe kele skala ia i ngā mea ai ia ole na o te manato tatou whaasoana nei tu la le fiafu ke rol mero sau makua i fia ai aso makua i mo le almangawa tu loula ea ia se ko suggestion pole ase me ongo ai le nei fiafi ia wa au ia makua i le ilo ase Wal mele yai inkia sainga Malayu inkia sainga Malayu esiliale alu le fa kau sai mingi sai mingi arkali alofa tele atu mo otou mantua like share subscribe ka ko channel ole pea no fai atu wa umanga fai lau video ngai la uli ai wa umalanga seki mo kai pe tai ia ore fa se I mai foi o nisi o fautuanga mai nisi uso tu vili mai ia alofa tele atu foi se uso ya kama bodybuilder you know mafia man keronga ngai ke maka mal ke mingai alofa tele atu mo o tau sa mo ai senga ngana o le tau tamali I fa mangalo to o ona e fa Fato ese atu foi tu sai foi maleanga o me whainga ruenga o le whai kako live. Ia, se o walu koe whakau se si mea fo. Mole taimi nei, mai a mus male whaasoa I Malaysia. Terima kasih, selamat datang, selamat malam. Thank you very much, Fa Soifua.